Malɛ. Ɛ mi gɔaa ɛlɔ̱ŋ. Ɛnɔ. Ɛŋu mi dee kulɛ jiääk, ji̱n mi moc kɛ ji̱ kɛ yio̱w baaŋ, yio̱w lɔɔrkä. La ben kɛn ciaŋ kä ji̱. Ɛŋu mi dee kulɛ jiääk thi̱n? Nhɔk jɛn ɣöö ba ji̱ moc kɛ yio̱w, ti ni tɔɔckä. Ɛnɔ ca jiök ni ji̱ ji̱n bäth, cu go̱r kɛ nyam dɔ̱diɛn, duŋni ɣöö ja̱ŋ yio̱w ti, cu ruac kɛ nyam dɔ̱diɛn, ja̱ŋ yio̱w ti. Ya, ɛŋu mi kulɛ jiääk thi̱n ɛ tɛmɛ kä ji̱, bi lɛ jiɛɛn, bi lɛ wä ja̱ ŋa̱c kɛn ɣöö ti kɛ mi dɔ̱diɛn mi go̱o̱ri. Ku go̱r kɛ piny di. Ku go̱r kɛ piny. A ca la ŋa̱c a ciek mi cua bi lɛ da̱k dɛr a yuk cɛ bi lɛ ŋuk. Go̱r nɔ ji̱n, bi nɔm bi la lɛt. Kɛ kui̱ ko ci lɔc ram mi mɛn moc yio̱w ni ciaŋ, ci lɔcdɛ cɛ bi jiɛth. Okay? Go̱r nɔ ji̱n, bi nyiŋ bi lat kuurkɛ. Ko̱m wi̱i̱ jakä wi̱i̱ ta̱ny raar, ɛ jɛn däk kɛn da̱a̱n bia da̱k kɛ jɛ, kä jɛn ɔ ci yio̱k kɛ ci kɛ cam, bi lɔcdɛ bi cu jiath ɛlɔ̱ŋ, nam di jiök nɔ ji̱n, cu lɔc ran cu jakä ja jiɛth mi ŋot ɛ tëë gua̱a̱n da̱a̱n ɛnan. Kɛ ɣöö ŋa̱cɛ ka̱ny ni ram mi nani, la ka̱ny la ka kɛ ji̱n ɣöö nɛmɛ cɛn ɛ lɛt, cɛn ɛmɛ cɛn ɛ lɛt all the time, you know. Kɛ nɛy ti kɛl ɛlɔ̱ŋ dɔ̱ŋ luaŋ kɛ rɔ̱diɛn. But distant relationship, bec ɛ math. Di yɛn ka̱ny lat kɛ telephone tɛmɛ, ɛ nɛmɛ tënɛ, yɔ gakdun kɛ jɛ yɔ, wä raan gua̱rɛ diɛn mi ci mɔ, nan ɛlɔ̱ŋ kɛ mɛ da̱a̱n pay yɛn lat tɛmɛ. Dɔ̱ŋ lat jɛ, ɛ ta̱a̱ gua̱a̱mɛ nɛnɛ, all that. Ci kɛn thuɔ̱k in especially dhɔr kɔn kä Africa, kiɛ gua̱r kɔn kä Africa, tɔ̱tɔ̱ lɛt kɛ rɔ̱diɛn than. Ni mi ram mi ci lɔcdɛ ci pa dɔ̱ŋ jɛ ram dan dee dia faithful ɛlɔ̱ŋ, kɛ relationship dan ti thin. Ɛn ni kɛn cio̱kiɛn tɔ, bia tekɛ mal.